Moninga apelisa muna na yo kolo aza na posa na yo mwegelene Yesu Kristo wa Nazareth mwana apelisaka mwinda kati na bato abengi yo ozala pembe na ye. Haleluya. Moninga apelisa muna na yo Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo Moninga apelisa mwinda na yo Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo alanda yo Moninga yakani epai na yo yende nkolo na yo Moninga yakani epai na ye yende nkolo na yo Moninga yakani epai na ye Moninga yakani epai na ye yende nkolo na yo Moninga yakani epai na yo yende nkolo na yo alanda yo olo Yesu yo utunda mo Angela Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda Yesu alanda yo Haleluya utunda mo Angela yende kimobikisi Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo Masia lingi ngai mingi tikana yembela ensembo yo akufela kingai na ekolosu na ede na zwilo biko Masia lingi ngai mingi tikana yembela ensembo yo akufela kingai na ekolosu na ede na zwilo biko Masia Osekusaka makambo nyonso ya bato nyonso batiani pene epai na yo obwakaka bango te olobi ete oyo epai na ngai oyo boza na mikumba nakopesa bino kimia nakonzi merci obai nyonso bakumbameli yo oyo molaka oza nzambe bomoi. Haleluya.
Nzambi yena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa Tila Nzambi yena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa Mono Nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena Mono Nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena
mabanza mamekei mabanza menoko Alléluia Zilazambi kezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Mabanza mamekei mabanza menoko Alléluia Zilazambi kezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Ngekwa dibundu Mukya mawetita Bonzambi kakena koko Ngekwa dibundu Mukya mawetita Bonzambi kakena koko Wetisola nzila Iu nasadila Tilanza Vivo ya Satana Wetisola nzila Iu nasadila Tilanza Vivo ya Satana Mabanza mamekei mabanza menoko Alléluia Tilanza ngekezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Mabanza mamekei mabanza menoko Alléluia Zilazambi kezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Unapasi ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Unapasi ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Mumayela ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Mumayela ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Mabanza mamekei mabanza menoko Alléluia Zilazambi kezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Mabanza mamekei mabanza menoko Alléluia Zilazambi kezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Mabanza mamekei mabanza menoko Alléluia Zilazambi kezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Mabanza mamekei mabanza menoko Zilazambi kezi lazenoko Yetisa kilanga Koso utangudira Mamunga nemuketika Oh mfumu
nzela nzambe pasi emiangala simbeno l'oiseau qui au kiamba. Alléluia. Mabanza mamekei mabanza menoko zila zambi ke zila zenoko oh yetisa dilanga koso utambudira mambuma memukedika. FB International, Fiston Bassende, agence de fret maritime pour Paris en France à destination de Kinshasa RDC. Tous vos colis, envoi express, envoi normal, conteneurs et autres. Confiance Nabisso na FB International. Fiston Bassende, en région parisienne, au 40 rue Jean Rossard, 77 380 Comble-la-Ville, en France. Contact, composé le plus 33 7 67 90 77 07. Et à Kinshasa RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kassavubu. Référence à Sosa Chaba. Téléphone plus 243 89 89 11 402. Le fret maritime. Ezali Mosala ya FB International. Fiston Bassende. Allez vite. Vite. Mais alors, très vite. Chez FB International. Fiston Bassende. Qui salona, qui salona.